Дюрдьовски поднїматель Владимир Кухар продукцию тей файти малинох почал ище 2002. року. Перши плоди на скромней поверхносци пооберал 2003. и одтеди ше поверхносци нєпреривно звекшую. Тераз ше пресцераю на 4 гектарох интензивней продукциї зоз систему капка по капка и з часци зоз мрежу процив каменцу и, цо ище важнєйше, процив моцного слунка. Тоти 10 роки кельо ше бавиме з продукцию тих малинох, вельо кой чого зме меняли, углавном то технолоґия котра нє була позната нам у Войводини, даяки искуствия зоз Польски зме принєсли, медзитим, вельо того зме и сами, овай, иновирали, як ше гвари, на наших польох, пробовали и тото цо ше найлєпше указало, тото и хаснуєме нєшка. Специфичносц тих малинох же родза од штредку юлия та по перши мраз у октобру, а коша ше каждей єшенї, цо значи же плоди даваю єднорочни младнїки. Цена тих вельких плодох на пияцу коло 200, 250 динари за 250-ґрамову шкатулку, а у блїзшим иножемстве, дзе Кухар коло 80% таких плодох вивожи, од 3 по 4 евра за килоґрам.